together. We only need the two of us together. 'Cause we got love. 'Cause we got love. You wanna get to me close, why don't you do it right now? You know we met for a reason, but you trying to deny that we should be together. It's heavy weather, we're heading for tonight. You better take what you can, 'cause the time is right now. We only need the two of us together. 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 'Cause we got love. 'Cause we got love. We only need the two of us together. I need only you in this crazy world. We got love. Enggak apa-apa. Oke. Iya. Oke, enggak apa-apa. Aduh. Harusnya guys ini bawahnya pakai perlak, karena aku mager ngambil perlaknya, atau pakai bedongan pastil bayi karena aku mager, jadi aku pakai kaos kutang dan celana yang bekas dia pakai tadi. Biar aku pengen yang kumpul apa cuman enggak ya, tadi pagi soalnya dia nggak kumpul kayak gini, karena tetap harus dibersihin ya, biar bersih, biar wangi. Walaupun dia lagi sakit tetap harus bersih-bersih, itu harus ada ya. Terus pakai ini kayak aku biasanya mesti yang pakai tisu basah biar bener-bener makin bersih gitu loh guys. Iklan pak. Kita pakai tisu basah, jangan lupa ya guys. Ini kotor ya, kotoran nanti dibersihin ya bang. Ini udah dibersihin, jangan lupa pakai diaper cream. Aku kita lap dulu ya, yang biar kering. Yang anak lu enak kali ya? Enak lah. Kita pakein diaper cream. Aku dari Sitsal, padahal katanya Sitsal jadi boykot ya guys. Udah, nanti kita diaper cream ganti ke apa nih pak? Karena dia harus beli diaper cream lagi di bulan ini. Baby.
Kids juga nggak apa-apa, cuma agak mahal ya bun. Kan? Pure Kids, nah, Pure Baby. Lagi, yang dapat duit ini sekarang. Belum pusing sekarang guys. Oh iya dek, mau kucing. Iya, yang dapat duit kan udah. Kamu udah santai sekarang. Jangan lupa pakai bedak ya guys, biar dia nggak basah, biar kering dan biar gak babak. Kalau orang-orang zaman dulu tuh bilang biar gak babak pakai bedak. Nah, makanya nyantai banget. Maaf ya kalau di kamera anak aku hitam banget ini, kenyataannya nggak terlalu hitam kok. Pakai pampers jangan lupa. Aku pakai pampers biasa, pakai pampers ukuran M aku. Santuy parah. Enak ya bersihin ya. Terbaru aku biasanya pakai dua nih opsi karena dia lagi flu gini, enak badan guys. Jadi aku pakai minyak putih juga. Kalau minyak telon tuh dikit, cuma buat ngeharumin aja. Karena kan tahu sendiri ya, ada yang sama nggak ibu-ibu yang pakai minyak telon My Baby ini legend banget kan, wanginya baik banget ini. Udah pakai yang bermerek-merek yang lain, tetap cintanya sama si My Baby ini. Udah harganya terjangkau, lumayan lah ya, ditambah wanginya baik banget. Wanginya baik banget. Jangan lupa pakai minyak kayu putih yang caplang. Kalau aku pakai yang caplang karena biar makin anget kan, karena dia lebih panas ya. Jadi aku biar makin anget aja dia, karena kan dia lagi kurang sehat. Jadi gimana caranya bikin badan dia lebih hangat, selain dipeluk sama aku, pelukan aku, dia juga harus dikasih. Nah, ngomong mulu mama ya. Pijitin, biasanya aku pijitin dikit-dikit guys, cuma sebisa aku aja. Pijitinnya gak yang kayak gimana. Jadi kan sih. Terus aku cek-cek nih jari-jarinya nih. Enak kali ya dipijit gini. Enak loh. Jadi kukunya kenapa pada hitam? Ini kenapa? Makan apa sih? Kan Kiki ya tadi ya? Snack bukan? Snacknya habis dong, Mama beli dong. Ada uang dari ini ya. Jangan lupa kakinya guys, sekarang turun berat badannya guys. Dia karena udah sakitnya sebulan ini dia hampir 2 kali sakit. Hampir 2 kali kemana? 1,5. 2 kali itu 2 sesi. Yang pertama itu pas. Tadi cuma hampir 2 kali itu ya, 1,5 kali sakitnya. Sampai kamu pernah salah. Udah sesi sakit di awal bulan dan sekarang pas akhir bulan pertengahan. Awal bulan itu disantap. Aku pijitnya cuma AA doang ya, cara aku doang. Jadi nggak usah dikomen ya teman-teman. Yang penting anaknya nyaman, enak, anteng. Kok anaknya diem aja? Enak kali ya. Kemarin aku baru pakai bawang merah. Kalau udah kayak gini kan enak tuh kita ya. Kalau ibu jangan lupa ini kolon. Biarpun dia cuma dilap doang, nggak mandi pakai sabun, tapi enak wangi. Enak ya. Papa lihat tuh anaknya ekspresinya ragu amat, dan kayak bos.
dipakein itu ya, minyak kayu putih dan telur ini ya. Mbak, mbak apa mbak? Mbak apa mbak? Nah kalau udah kayak gini, aku berani bantalin karena dia udah pakai pampers. Jadi biar enak keluar di sini. Ya, iya. Kita pakein minyak kayu putih dulu ya guys, belakangnya. Aduh, dia kemana? Sini sayang. Pakein minyak kayu putih biasanya guys. Badannya biar anget dia. Oke ya, kita taruh dalamnya dulu. Jadi jadi aku belum selesai sayang. Jadi karena malam-malam jadi gak usah pakai lotion ya. Itu tutup untuk pakai lotion. Bip bip bip. Apa dia ngajak ngomong tuh? Apa? Bip bip. Bip bip bip. Bip bip. Bah. Kurang bingung sudah deh. Kenapa dia bingung? Katanya muka dia bingung kenapa? Karena ini bolong tuh, belum dijahit. Yeay, cantik. Tinggal kasih ini. Parfum dia di mana? Di bawah-bawah. Nanti ada deh, perasaan ada deh. Karena nih guys, sebelum keramas sudah beberapa hari ini, jadi tetapnya saya minyak rambut ya. Biar wangi. Ini cantik, ya. Ada tetap wangi, cantik, ya. Iya sayang. Jadi rambutnya kalau kayak gini kayak oma. No. Boleh ya? Jangan lupa pakai. Udah, kamu nggak males deh. Lebih marah kali. Masya Allah, cantik banget, cantik. Lihat tuh hidungnya.
mau dimakan lu. Ntar dulu, mama harus cek dulu deh. Cek hidung. Gitu gue bener. Kalau boleh minta tolong nggak ambilin makan bar gitu sama Ada lagi. Ada dulu yang makan. Kalau kecil kita. Ya, pengen dulu. bismillah. Mana hidungnya bersihin minumnya tolong minum. Kayak Enggak. oh, Alas lu. wah, kita dua.